Lemtul n ugellid Sliman, ixef wis 19, yeqqar: Xir igellil itteddun s ṣṣfa, wala amdan iwumi i yeqbeḥ yiles, netta d amehbul. Lqella n tmusni ur tenfiɛ yiwen. Aḍar yettḥirin yettecceḍ. Lehbala n wemdan tessefsad tikli-s. Deg wul-is ireffu ɣef Umeɣlal. Ssɛaya tjebbed-d aṭas n yeḥbiben. Igellil yettaǧǧa-t ula d arfiq-is. Ccahed n zzur ur imenneɛ ara i lɛiqab. Win izerrɛen lekdeb ur imenneɛ ara. Aṭas i yesqizziben i usaxi akken ma llan. D iḥbiben n win iwumi i yeldi ufus. Igellil kerhen-t merra watmaten-is, ula d irfiqen-is ttixren fell-as. Kra ara iḥellel deg-sen, nutni ur d-cliɛen ara deg-s. Win yesɛan leɛqel iḥemmel tarwiḥt-is. Win iḥerzen tamusni yettaf liser. Ccahed n zzur ur imenneɛ ara i lɛiqab. Win izerrɛen lekdeb ad iḍaɛ. Ur terni ara temɛict lɛali ɣef umehbul. Akken daɣen ur iwulem ara i wakli ad iḥkem imeqqranen. Amdan yesɛan leɛqel wessiɛ lxaṭer-is. Lɛezza-s mi ara isemmeḥ i win i t-iḍelmen. Urrif n ugellid isserhab akken yesserhab yizem, lemzeyya-s am nnda ɣef leḥcic. Aqcic amehbul, d tawaɣit i baba-s. Tameṭṭut yeskarayen ccwal, tcuba tamadna yettqiṭṭiren. Axxam akked ssɛaya d lwert sɣur lejdud. Tameṭṭut ifehmen d tukci sɣur Umeɣlal. Leɛgez ittṣerriɛ. Win yestehzayen deg yiman-is ad illaẓ. Win iḥerzen lumuṛ iḥerrez tarwiḥt-is. Win ur nettɛassa ara ɣef tikli-s ad immet. Win yettḥunun ɣef igellil ireṭṭel i Umeɣlal, d netta ara s-d-irren lxir. Ṛebbi mmi-k skud yella usirem. Lameɛna ur ssawaḍ ara iman-ik ad tenɣeḍ. Win ireffun ad ixelleṣ. Ma teqqaleḍ d akemmel ara ikemmel. Ttḥessis i lewṣayat tqebleḍ ttrebga, iwakken ad tiliḍ d ukyis ayen akk ara tekkeḍ di ddunit. Amdan yettxemmimen ad ixdem aṭas n lecɣal, lameɛna d lmeqsud n Umeɣlal ara yeḍrun. Sser n wemdan d lehhu-s xir igellil amdan yeskiddiben. Tugdi n Umeɣlal tettawi ɣer tudert. Yis irebbu umdan iggan di ṭṭmana. Ur t-ittaɣ wacemma. Ameɛdazu yeggar afus-is deg uḍebsi, lameɛna ur t-id-ittawi ara s imi-s. Wwet win yettihiyen, amehbul ad yeḥric. Nhu lfahem ad yissin d acu i d tamusni. Win ixellun baba-s, i yesserwalen yemma-s, d aqcic i d-isseɣlayen lɛar akked ddel. A mmi, iwakken ad tḥesseḍ i ttrebga, barka-k abɛad ɣef wayen ara k-d-ifken tamusni. Ccahed aɣeddar ittihiy ɣef lḥeqq, imi n yimcumen isseblaɛ lbaṭel. Lɛiqab yurǧa wid yettihiyen. Tiytiwin urǧant aɛrur n imehbal. Amin.